D acu i d tamedyazt, d acu i d thème i tettṛiṭi tmedyazt, d acu l'art ihi i teklasi tmedyazt, anwi imedyazen i imucaɛen di tmurt n Leqbayel si zik armi d tura. Donc, annect-agi akk ad d-yili s lfeḍl imedyazen-agi i yellan ɣur tami, donc yella Mass Mexluf Buɣaruq, yella Mass Lyazid Lalya, Mass Ǧaɛfer Lewnis, akked Massa Ladra Meskura, bien sûr, akked nekkini ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ cwiṭ n wayen i uriɣ ula d nekkini. Donc, awal-iw amezwaru ad as-t-fkeɣ i Mass Lyazid Lalya, imi d netta, xaṭer on est en train, on va le découvrir ensemble. Yella Lyazid dagi gar-aneɣ, ur t-nessin ara d amedyaz, ur t-nessin ara d aḥeddad n wawal, lakin tanahu, ndécouvre-it-id à travers le net, iqeddec di le CAM, le Centre Amazigh de Montréal, ixeddem leqdic, dɣa leqdic icban, ur ẓriɣ ara, parce que ilaq ad twali, nekkini walaɣ les œuvres-nni-ines, walaɣ les poèses-nni-ines, donc ça m'a inspiré ad t-id-neɛreḍ ad yili dagi gar-aneɣ. Mexluf Buɣareb, mačči d igellil n tmusni, nessen-it yakk. Ǧaɛfer daɣen, vous allez le découvrir, wagi d aḍeggal-nneɣ, donc ur yelli ara d aberrani. Lyazid, atan wawal ar ɣur-k, muqel. Nekkini akken i s-nniɣ, di le CAM, le CAM-agi, le Centre Amazigh de Montréal, xelqen-t-id asmi yemmut Meɛṭub. Xaṭer nekk mazal ur wwiḍeɣ ara. Si wwḍeɣ, nekcem akkenni cwiṭ, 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 cwiṭ. Yuɣal kecmeɣ di Centre Amazigh de Montréal. Ur sɛin ara, ma d-yesɣumit un animateur di les événements-nsen merra. Ihi yiwwas kan, nekk d ccix n lakul si zik, heddreɣ, ishel fell-i wawal. Nnan-iyi, ɛreḍ-d iman-ik, ɛreḍ-d iman-ik, ɛreḍ iman-ik. Dɣa uɣaleɣ d l'animateur. Wanag lliɣ ur ttaruɣ ara tamedyazt, ttaruɣ les textes kullec s trumit, mais ur ttaruɣ ara tamedyazt. Ihi ma ad teqqimeḍ akka gar lɣaci, dɣa mi d yennayer, ma nettfeṭṭi yennayer dahi, nettfeṭṭi imensi yennayer, ilaq ad d-tiniḍ kra i lɣaci. Dɣa bdiɣ am wakken i qqaren, la ttlemmimeɣ. Bdiɣ la ttɛaraḍeɣ, la ttlemmimeɣ, armi d-ufiɣ iman-iw la ttaruɣ. Tura ma d amedyaz neɣ mačči d amedyaz, ur ẓriɣ ara. Kenwi i yeẓran. Nniɣ wagi kan, zewreɣ-t-id, nniɣ-t-id hier, yiwet n l'émission akken n radio. Nniɣ-as ur lliɣ nekk d amedyaz, zdat wi rebḥen tirẓi. Ur ssawḍeɣ nekk d amedyaz, iḥfa ubrid zdat-i. Ssarameɣ kan ad iliɣ d argaz d-yeqqaren ayen i yettwali. Tameslayt-inu d aɣemmaz, lemḥarba-s tceɣɣeb-iyi. Nekkini d acu i yi-iceɣben kan, lemḥarba ɣef teqbaylit. D ayagi kan i taqbaylit kan, s wayen nessen, s wayen umi nessaweḍ. Ur ttsemmiɣ ara ayen ttaruɣ, ur ttsemmiɣ ara tamedyazt. Wellah ma semmiɣ-as tamedyazt, zdat Ayt Mangellat, zdat Si Muḥ Umḥend, zdat Mexluf, ur nessaweḍ ara. Ad nini kan ayen nessen, ad nini ayen imeslayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, bac akken ad t-id-nafen warraw-nneɣ. D ayen kan i d iceɣben a Riyad. Ma yelha, yeɛjeb lɣaci, am akken qqaren, allier l'utile à l'agréable, tant mieux. Ma yella yerna yecbeḥ, d ayen i nettnadi. Neɣ ma ulac, xersum ad neddem awal-nni iqdimen, ad ten-id-neǧǧ i yineggura. Hatan. Tanemmirt-ik a Lyazid. Donc, ad nesɛeddi tura daɣen ameslay i Mass Mexluf Buɣareb. Netta dɣa asteqsi-inu amezwaru, puisque Mexluf, nniɣ-d mačči d igellil n tmusni deg winat-agi, deg unnar-agi n tmedyazt. Mexluf, asteqsi-inu amezwaru, d win ara d-yilin i lmendad, melmi neɣ d acu i d les objectifs n tmedyazt taqbaylit, imi axaṭer taqbaylit tettwassen ulac l'écrit, c'est un mode de l'oralité. Taqbaylit i yeṭṭfen ṛṛuḥ n wawal. D acu i d tamuɣli keččini ɣef annect-agi? Azul fell-awen, tanemmirt, akken imi sliɣ belli ad nexdem timlilit-agi, ferḥeɣ ayendin, ferḥeɣ ayendin. I wakken ad d-rreɣ s usteqsi-inek, taqbaylit, am akken qqaren, d awal, ṣṣeḥ, d awal i t-id-tenna. Zik tella kan di timawit, wa yeqqar-itt i wa. Tura, nezmer ad d-nini belli llan wallalen i wakken ad tt-naru. Qqar-itt ula d Ayt Mangellat, tenna-yak, tiɣri i nhedder tezwar kullec. Donc, yenna-yak zik, wa yeqqar-itt i wa, tura tettban di lkaɣeḍ. Donc, rrbeḥ a tafat, axaṭer tettunefk-aɣ tegnit i wakken ad tt-naru, i wakken ad d-teqqim. Axaṭer lḥaǧa, kra ur nettwaru ara, yettbeddil udem. Si tegnit ɣer tayeḍ, yezmer ad ibeddel udem. Yezmer ad ibeddel udem, hibbu n wayen yelhan, hibbu n wayen ur nelhi ara. Niɣ ad ilin kra yettu bnadem ur t-id-yeqqar ara. Donc, acu ara k-iniɣ, seg yella teqqareḍ mačči d agellid di tmusni, nekkni ad k-iniɣ ṣṣeḥ tamusni ur tesɛi ara tilas, ur tesɛi ara tilas, yerna ur ilaq ara ad s-nexdem tilisa. Ur tesɛi ara tilas, ur ilaq ara ad s-nexdem tilisa. Acu ara k-iniɣ, ad k-iɛuzz Rebbi. Nekkini di tmedyazt, ay yilin, ad iniɣ s leɛqel, ad iniɣ tira i tettaru, tira i tettaru, acuɣer? Axaṭer tella tmedyazt n tmenna, tin i d-neqqar, tella tmedyazt n tira. Donc, ma d-ɣreɣ akkagi kra seg wayen uriɣ, ad iyi-tessurfem ma yella ur tuɣem ara tannumi tsellem i tmedyazt am tinna, axaṭer txulef, txulef nekkini di tmeɣrut, ur tesɛi ara lqafya i qqaren tameɣrut, ur tesɛi ara lqafya deg wawalen ineggura, meɛni tella yiwet n lqafya daxel, zdaxel, acu mi qqaren s trumit les sonorités, sonorités yakk d le rythme. Donc, anya, le rythme, ixulef di tmedyazt nniḍen. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, d wigad yeɣran tamedyazt i ttaruɣ, d'ailleurs, nitni i d-yennan belli tewwiḍ, yella umaynut di tmedyazt-agi, am tinna, wahi, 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 meḥsub mačči ala nekk i yellan, Rabeḥ At Ɛli. Voilà. Donc, ad ilin sin yeḥricen, ad ilin sin yeḥricen, ma yella tessuref tegnit, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad ilin sin yeḥricen, ma d ufiɣ, ad ilin sin yeḥricen di tmedyazt ara d-iniɣ, axaṭer ttaruɣ s trumit, ttaruɣ s teqbaylit. Donc, deg wayen uriɣ s trumit, kan akka s tewzel, ad d-nadi kan akka gar wayen uriɣ, mačči d la publicité, akka iniɣ, bnadem ad ihder ɣef les repères-ines, ɣef Sidi Ɛedda, s ayen i iteddu, c'est l'appréciation de ceux qui écoutent. Wigad i la d-ittḥessisen, d nitni i ɣur-sen i yella uɣerbal, ɣur-sen i yella wawal aneggaru. Hata, voilà. Donc, ad tili tmedyazt s trumit, nehder fell-as, ad tili tmedyazt s teqbaylit, ad nehder, muqel keččini, Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mexluf. Donc, pour résumer kan un petit peu, donc, nekkini, enfin, mačči d nekk, mais akka kan i tettwafeṣṣel, ma nezmer ad nehder ɣef tmedyazt s wudem lqayen, donc nezmer ad nebder le poète artiste, soucieux de la beauté formelle du verbe, nezmer ad nebder le poète lyrique qui cultive le chant de l'âme, nezmer ad nebder le poète prophète, voyant neɣ la poésie prémonitoire, nezmer ad nebder le poète engagé. D ayen i la nettwali tura di tallit-agi i la nettidir, aṭas les combats qui se mènent à travers la poésie. Dɣa, icban tamurt n Leqbayel, ur rfiden ara leslaḥ, mi refden leqlam, refden iles. Akka. Tella daɣen ayen umi qqaren nekkini la poésie satirique, mačči aṭas i tt-ixeddmen, qlilit. Donc tura, am akka, mi d-nebder akkaki, ad nsel i Ǧaɛfer Lewnis, ula netta d amedyaz, yettaru, ma yella kra n wacu ad yesqerdec deg wayen yura. Azul, azul fell-awen. Ǧaɛfer Lewnis, d afellaḥ, yettleqqim idmim, yettarra-t d tteffaḥ. Timedyazin, à ma connaissance, ukan i yi-testeqsim melmi bdiɣ timedyazin, ad d-iniɣ kan ur ẓriɣ ara. Xaṭer anda i luleɣ akkenni, chaque fois imɣaren-nni d-cfiɣ akkenni, neɣ irgazen-nni ma heddren, tamedyazt. Tamedyazt, lemtul, snuffusen akk tamedyazt, u dɣa gmeɣ-d akkenni daxel l'atmosphère-nni. Asmi nruḥ ar lakul, neɣra, neqqar ɣef imedyazen nniḍen, et puis ɛerḍeɣ ula d nekkini ad ketbeɣ, parce que j'ai aimé, ḥemmleɣ. Gar wayen uriɣ, yiwen usefru, imi semmaɣ Lexrif, l'automne. Lexrif. Lexrif amuḍin mi t-yekcef s awraɣ, afriwen ɣellin, tabexsist teffeɣ, agus ki tezzin, Di tsusmi-k yettaɣ lexrif amuḍin. Ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k ar kesbeɣ. Lexrif amuḍin, tesburreḍ asefru, afriwen-ik ay iɣellin, d ul-iw ay d usu. Lewqat mi ttɛeddin, bubben-aɣ ar neddu, ar neddu, ar neddu. Lexrif amuḍin mi t-yekcef s awraɣ, afriwen ɣellin, tabexsist teffeɣ, agus i tezzin di tsusmi-k yettaɣ. Lexrif amuḍin, ḥemmleɣ-k ad k-sleɣ, ḥemmleɣ-k ad k-sleɣ. Tanemmirt-ik a Ǧaɛfer. Ad nuɣal tura ɣur mademoiselle Ladrem. Nettat, donc c'est la génération-agi tajdidt. Ma d abina ula kemmini, tu vas te présenter, tura ɣ-d-tiniḍ d acu i tettaru. Tagi, donc, ur tt-nessin ara, d yelli-s n Roger Ladrem, Meqran. Donc, ça m'a vraiment fait plaisir la dernière fois, mi d-yenna belli tettaru, nniɣ-as avec plaisir ad tt-id-nawi, on va l'écouter, on va l'entendre, ça va nous faire plaisir. Bon, attan tsetḥa cwiṭ ɛla kulli ḥal, mais ur yessetḥi, nniɣ-am belli wigi d arrac akk n taddart, d irgazen n taddart, donc wigi taddart-nneɣ, c'est une famille, ur d-yekki ḥedd si berra, atan wawal ar ɣur-m. Ladrem Sekkura, qqareɣ di lycée, l'année 2011. Allah ibarek. Ttaruɣ ɣef wayen akk i d-yezzin, mxalafen d acu yellan deg wayen i d-yezzin, ɣef wayen akk i ttɛiceɣ ad ẓreɣ tura. Ddem-d akka yiwen uḥric dinna, neɣ yiwen usefru, ɣer-it-id ad as-nsel. Azul, tutlayt-iw. Deg yisem s ubeɛɛeq am yirwen, deg wazal tesnerni ur tesɛi tilas. Tamaziɣt-iw a tutlayt-iw ifazen, a tin ɣef wumi mmuten yergazen. Fell-am fkan tirwiḥin-nsen d asfel, akken ass-a gar leǧnas i merra ad nefrawes. Xas akken mcukklen fell-asen iberdan, ɛerqen-asen temsal, qwan fell-asen wuguren, imenɣi fell-am a taḥerrit ur teḥbisen. Ussan ttɛeddin, iswi simmal la yettnerni, ccedda tekfa, tɛedda tefna, ɣer taggara, iṭij umaziɣ yuli. Tanemmirt-nwen ay izmawen, tajmilt-nwen meqqret, nekkni s tarwa n wass-a ur bɣu tt-nettu. Dda Lmulud ay icuban lefnar, abrid n-nzuɣ deg-s ad nkemmel, tuɣalin ɣer deffir werǧin ad d-tili, tamaziɣt-nneɣ ur bɣu ur tt-neǧǧi, deg wazal-is ad nesnerni, deg wul ad tt-neḥrez, gar wallen ad tt-nejmeɛ. Dda Lmulud, isem-ik gar ugdud aqbayli ad d-yeqqim, deg wallaɣ ad ireṣṣi, ass-a tajmilt ad k-tt-nerr, tamaziɣt-nneɣ yes-k ay tebded, tanemmirt-ik ay tmeɛfut. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Donc, nesla-d waqila yakk yiwen, mazal ur as-d-nesla ara di tmedyazt. Ay akken ibɣu yili, tesfid tyersi i wussan, yesburren am akken nettxiḍi tafawet, nettarra ɣef tuyat talaba, am asmi tettemyisa. Akken ibɣu yili, ḥala tagmat i nebɣa, ɣas tennuɣ, ɣas tennuɣna, ɣef nettat i nettnadi. Akken bɣun ilin wawalen, ɣas d acewwel, awi-d kan. Ad qazmen tasusmi d wayen i ɣ-irran takmamt, skud ṣṣwab yerreẓ-d di ssuma. Akken bɣun ilin wawalen, awi-d ukan, ma gan tilezdit iḥellu, sufella n tfidi iɣef tezzi lmizan, awi-d kan. Akken ibɣu yili, akken bɣun ilin wawalen, awi-d kan ma gan tilezdit iḥellu, sufella n tfidi iɣef tezzi lmizan. Nuɣal akk d aṣeggad. Qqlen akk ttṣeggiden-aɣ, ama d aleqqaq n teglimt, ama d aqerru aquran. Neɣ am tin iɛelqen tabzimt, niɣ nedda yakk di leḥsab-nsen, imi ur neddi d iqeffafen ɣer tmeɣra i d aɣ-d-ttheggi. Tasusmi-nneɣ tettxatal deg-neɣ, tettwanas-aɣ am tili-nneɣ, talaba, tabarda. Tasusmi ara tneṭleḍ ɣef uglim amzun yis i d-nlul. Tasusmi am tewriqt tacebḥant, Tamellalt am uyefki i nneṭṭeḍ, am uyefki i ntess, mi kan ad nettimɣur. Tasusmi ireṣṣan deg wakud tefka iẓuran, temɣi alarmi nuɣ-itt tayri. Mi nesla i kra isawel, ad nefriwes. Tefka iẓuran deg iḍerfan yerrẓen udmawen-nneɣ, deg yiles ur d-neqqar awal, deg ifassen ur nesɣal ula i lmut, deg wul iḥebbken akken kan ur yettmettat. Tasusmi-nneɣ d ccna yettu ufrux, d asrugmet n uzger ur nkerrez, d tuddna uyaziḍ i d-nettaɣ di tculliḍt, d aẓawan ideg nɛeggu mi d as-nesla yiwet n tikkelt. Tasusmi-nneɣ d times ur nettagad ma texsi, tafukt ur nettraǧu mi ara d-teflali. Tasusmi-nneɣ d amezruy i la nettaru s wawalen i d-tettawi wahru, tgellu-d s tsusmi, tgellu-d s tatut. Anda akken ttɣulfun yimɣan, lemden aɣunzu n talwit, ttbibbin ddnub d wumran, teggen adriz i twaɣit, ad fsun tirga n yitran, anda akken fettlen targit. Ha-tt-aya daɣen ad d-tuɣal tidet n usekkak, takna n ddunit, m lemri bu tkerkas, m tirga yettiniten deg wabbuḍ ilem. Tuɣal-d daɣen ad tečč ijufar, ad d-tekkes, ad d-tessaki teryel akked yiwaɣezniwen ara d-yemmɣen ɣef yileqqaqen, ad ten-tawi d asfel. Slet-as mi la tesrugmut am yiɣẓer tzeḥḥel. Talafsa yerfan tessusuf-d times, tekka-d iɣallen ad terẓ ifadden i d-ṛebbant tɣaltin. Neǧǧa-d kra n tecraḍ yemmundlen d urti n tecraḍ i d-nejreḍ yakan. D urti ideg negguni uqbel ad nenger. Nemsel tafrara akken kan ur tt-itettu yiwen. Tafat tenced-d tafat nniḍen, akud yurew-d akud, yuker lebraq n yiwet n tallit. Si tkanna, la d-tettwali lexyal n umezruy d lemri amiran i la d-ijebbun, am akken la d-neqqar, haya, haya, i aɣ-nettruḥu, am aman n udfel, am akken la nettraǧu cwiṭ si tudert deg udlis n tafat. Ayen akk i terra tewwurt seg ufrag s azniq, isbur fell-as waḍu. Tafukt tennejla, teǧǧa-d ulawen deg wulawen n rrehba, txezzeq tirga, igenni teṣbeḥ-it tawla n leḥmurga n tmeddit. Taɣect n Beḥbeḥ, tin akken i nessawal zik, neẓẓad yessawal segmi tebda yemma-s n ddunit, segmi d-tlul yemma-s n tyemmatin, tin akken i yezzuznen, tin akken i ɣ-d-isawalen, tin akken irun, tin akken yeḍsan, tin akken iruḥen. Akud inneftal-as uḍar, lḥif yezzuzen ccna. Uɣalen yergazen d tlawin ttnadin kan ɣef tezɣel n tmes. La d-tessawal tmucaha, wa yeqqar-d inzan, ta teẓẓad ibidi, wa iẓebber aḥriq. Akka i tella si zik. Maca tineggura-yi qrib tegla yes-neɣ. Qrib tegla s yinzan d yinzizen s wacu zelzen wussan asmi akken teshel. Ula d nekkni, ayen deg ara neqqim. Merci. Ṣaḥa. Donc, ad tt-id-nkemmel kan akka. Lyazid, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-i. Deg winat, ma qqaren-iyi dɣa, ay aḥeddad n wawal, nniɣ-as ad yami d aḥeddad n lfeṭṭa, nekk iqqim-iyi-d wawal ad heddreɣ. Akka, imeddukal-iw akka, aṭas n at Yanni i yellan di lxaṭer akka, akken ad ten-pikiɣ. Ma yella akka di berra, yettili cwiṭ n lweḥc akka tikwal, nettmektay-iken-id, nettmektay-iken-id. Tirmelt a wi qqimen gar-awen, ad d-nmekti akk tiqdimit. Ad nemḥennac d atmaten, ad nekkes lweḥc amqenni. Ad nelḥ akessar d asawen, i leḥfa bla tarkasin. Akal-nni d aɣ-d-issekren, ad aɣ-d-inṭeḍ deg uglim. Irwa uɛebbuḍ yessusem, ma d ul seg-s ad d-teffil. Niɣ ẓer neqqar mi tneṭqeḍ ad d-teffiɣ. Hada. Wagi, ceyyeɛ, ad wen-t-id-ceggɛeɣ i kenwi, ur ara as-tiniḍ daɣen ɛli yettru fell-aɣ, ǧǧiɣ-t-id. Ad umatu i Lyazid. Tudert-nsen amek i tga, tudert-nwen amek i tga. D tazrart iɣilifen. Kra ttwalin-ken d tigejda, ɣas ur ggulen umnen. Wiyaḍ ḥesben-ken am akka, rran-ken d irbiben. Tefkam tizemmar-nwen, aɛwin-nwen d ineẓman. trewlem f tmurt, tenker-iken ahat, nekren akk imawlan. I usemmiḍ d ideflawen n tmurt n Fransa d Lalman, tura ternam-d Lkanada. S temẓi-nwen yettwajellqen, tulsem i wayen yuran. Tanemmirt a Mḥemmed. Ilmend n waya, akken tebdam-tt-id ɣef lɣerba. Imi daɣen bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lɣerba n wass-a akked lɣerba n zik mačči kif kif. Lɣerba n zik d lɣerba n lḥif, ala xaṭer wigad i iruḥen c'est l'immigration clandestine. Nekk d acu i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wannect-agi? Lɣerba aṭas i tseḥḥer s wudem-is yettfeǧǧiǧen. Ul-is yeḥmeq am yeɣẓer, tewwi-yaɣ win ɛzizen. Arraw urwen yakk medden, ɣilen ddunit tessefraḥ. Aɣrum tura wi t-yamnen, fell-as nessemɣi-d lejnaḥ. Ulac laman deg iḥbiben, d adrim kan ass-a i d ṣṣeḥ. Aqcic ixemmel ifassen, tawwurt n lɣerba ad tt-yefteḥ. Meẓẓi yeǧǧa tamurt-is, imawlan ur ten-yerwi. Ṛṛay yedda d uḍar-is, ayen i t-yerǧan ur t-iẓri. Mi yewweḍ yexla lǧib-is, yerwa amenṭer di zznaqi, tamɛict ur d as-yufi ixef-is, medden qqaren-as d imigri. Ad yeqqim din ur yezmir, ad d-yuɣal d lɛar fell-as. D ddunit i yettmdeggir, di tmurt ǧǧant-tt tizya-s, ur yeẓri d acu ay axir, mi iwala xerbent tirga-s, nndama tekka-d deffir, ur d as-yufi ddwa i tiyita-s. A lɣerba d acu i s-teǧǧiḍ, ur neẓri d acu i t-yuɣen. Yuɣal amzun d acettiḍ, yekkaw i yiṭij qesḥen, ass-a yuɣal-d deg yiḍ, ttlen-aɣ-t-id di lekfen, deg imawlan-is tettwaliḍ, la ttrun fell-as idammen. Ǧaɛfer. Udem n yal ass. Le texte isem-is Udem n yal ass. Taddart i tkebel tsusmi, Muḥuc yemmar ar lqahwa, lweḥc tamurt d lxali, lweḥc tamurt d lxali, leḥzen yeḍfi-d yal tama. Ar ɣur-s i tezzi tmuɣli, taḥṣirt s ddummin teḥma, ilmeẓyen qqimen d tirni. D agus zzin f ṭṭabla. Azul fell-awen i merra, kunwi ass-a, iḍelli. Udem yennecraḥen iḍsa, di dqiqa ibeddel yexsi, waqil yiwen ur s-d-isell ara. Kul wa s leḥsab-is yudi, yextar amkan ɣer tama. Berfiq imenɣi n tlelli. Tusut anzaren-is neggin, inṭeq ɣer ɣur-s yenna: Tamurt i d-neswa s yidim, muqel amek i d-neggra tura. Nuɣal amzun d tiyelwin, lbenna n tudert tekfa. Nedheɣ yes-wen ya ṣṣalḥin, ɣur-i tujya tikulxa. Muḥuc yerfed s uqerru, yesself i tcelɣumin-is. S ṣṣut ɛlayen i iḥekku mi d-yessurug taqsiṭ-is. Leɛca sliɣ deg ṛṛadyu ḥekkun-d ɣef lkanabis. Amkan i yeqleɛ Apollo yeččur d imdanen daxel-is. Taddart i tkebel tsusmi, Muḥuc yemmar ɣer lqahwa, lweḥc tamurt d lxali, leḥzen yeḍfin yal tama, ar ɣur-s i d-tezzi tmuɣli, taḥṣirt s ddummin teḥma, ilmeẓyen qqimen d tirni, d agus mi zzin f ṭṭabla. Ad nuɣal. Bien sûr. Lǧerḥ n wul. Iru-d yiẓra d leḥmali, ul-iw yeqber yeɛya dayenni, ddunit teqqel-iyi-d d ilili, ussan-iw uɣalen d uḍan, segmi iruḥ win akken ɛzizen fell-i, yeǧǧa-d leǧruḥ d ccwami. A yemma, amek ara xedmeɣ? Tudert-iw d netta i s-yeggan azal, mebla tayri-s ur cukkeɣ ad kemmleɣ. Aql-i qqleɣ am umuḍin yettnadin ɣef ddwa, ddwa ara yesseḥlun tasa yuḍnen, ara yessusmen lǧerḥ n wul. Ḥettbeɣ ussan armi ula d uḍan, leḥsab iḍul yeggumma ad ifak. Am ass-a ad yuɣal weɣrib ɣer tmurt-is, ad d-yerzu ɣer-i, deg imi n tewwurt ay d-yebded.